Sige, thank you so much. Aling tissue may love. Oh. Ano ba gusto? Show pag limpyo. Okay. Sige, thank you. Wala na kita ice cream ko na lang kita, di naman baseball. Pwede inipton ba igsura? Ayun lang. Pwede igsura. Dadutan na balay kay pangaon ni surat ta. Kasi may loves ba ata? Pangaon ta. Isa surat ta yun na. Kada gabi ka mong ganiti ano? Biswaray na pista. Oo. Ah. May gihap. May pasobra ito kada birthday celebrant ini. Kaya kan ko nag-pick ka man ng may love. Sige, kaya pa. Happy birthday may love. Happy Birthday. birthday nga ako my love. Happy birthday. Dalawa kami dat my love. Saan kami dat my love? Tara? Oh, bilo yung duro no? Weird. Duro may love. Nipipikit na. Alat sa sini my love. Sweet lang my love. Ah, sige, sige. Sweet. Pero sweet lang ako my love. Sweet na. Pero nga stick ka din my love. Oh, sige pa si mama. Oh. Oh, sige. Usa ka lang may love sa anak, may love. Kaya, duha, ikat suha. Nagbunso. Oh, gino ko buinas nga ako ni my love. Ikaw, may dan regalo yan. Sigurado yung pa-surprise. Lalaki, suha. Lalaki. Ito po yun. Sabi ko mo na may love sa boy. Kinurahan, pwede may love sigurado. Kaso sa labong nakikita makan may love. I love, very I love you. Ay. Ayaw lang ko na I love. Okay. Happy birthday, my love. Anong reply? Thank you. Ah. My love. Ani mayan. Really, my love. Yeah. Sige, kapot. Kay surat talaga ito niyan. My love. Sige, thank you so much. Aling tissue, my love. Oh. Ay, labag doon din kayo naman ka na yung makita. Sila lapag tissue pag limpyo. Okay. Sige, thank you. Ay, pasobra. 31